Cha uthi uyahlelela uyakubonisa uyithandazela le nto ngenxa yoba uyakuthanda. If bengakuthandi uthi ubuzovele wena uvuke sowuxakile qha sowunesisu ngoku unganobe utheni kwaze wathini kanti ulele. The reason why ubona nakuyenza liphekwe esitovini ungenxa ukuthi uyakubonisa ngoba unguThixo wakho onawe noba solele. Amen. Kwenzeka lokho. Hallelujah. So whenever uboniswa into yazi mawuthandaze ngaloo qho xa ubonisa ngithandaze ngaloo. Lanxa usive emoyeni wakho uba ukhathazekile noba wazi umkhuleko thandaza ngaloo. Amen. Then if uyakwazi umuntu makathathe i-fasting umuntu noba ngani. Amen. Noba yi-2 hours uthi okay ndiqhela uvuka ngo-7:30 nditye isidudu but sitya ngo-9 namhlanje. Fasting then. Amen. Noba uthe okay ngo-10 ndiqhela utya i-breakfast namhlanje nditya ngo-12. Kade ndiqhela utya ngayo le ndizawuthandaza ngayo. Qoba kwam uthandaza bese sitya i-fasting yakho leyo. Hallelujah. Uthi ngikhalimele lo moya ungaka. Hallelujah. Ukufa esendlini yam. Amen. Uthi ngiyabopha iinyawo nezandla ngoba xa uthandazela emhlabeni into ithandazela phezulu naphi nasezulwini. Hallelujah. It is okubopha usemhlabeni kubotshwa naphi nasezulwini. Hallelujah. Amen. Okukhululayo emhlabeni ukhulula naphi nasezulwini. Amen. So zawuthandazana ngenxa yaloo leyo before ndishumayele egameni lesikrestu. Hallelujah. Ngoba thina sizovalwa nguSathane. Hallelujah. And asizumamela izwi likaSathane. Hallelujah. Asizukwenza intando kaSathane. Hallelujah. Ngoba sinoThixo ongaphezulu kwezinto zonke. Amen. SinoThixo olawula ezwini olawula naphi nasemhlabeni. Ningaphakamhlanje phansi. Amen. SinoThixo okhoyo ongalaliyo ongadinwayo ongozeliyo. Ife bengekho yena ngekudala sehluleka. Hallelujah. So asimanga ngoba sinamaqhinga okanye sinemfundo okanye sinemali okanye sinamacebo siningi ngoba simiswe ngubani nguYesu. Hallelujah. Into yakwaSathane njengoba sayekho khona kudala. Cha nonayo uYesu wethu uyasinceda. uYesu uyasimilisa, uyasomeleza, uyasiqinisa. Uthi umise kuqomanisa ungayi because uThixo unika amandla ngoba mandiye. Amen. Xa umuntu elawula nguSathane uvela into yakhula nge-weekend which is ngoMgqibelo nangecawa athi ndiyagula ngayindawo kodwa ngoMvulo aphuma emsebenzini ngoba esakagulayo kanti senza nguSathane agule nyanyani aye ngoMvulo ngoLwesibini ngoLwesithathu ngoLwesine ngoMgqibelo agule lonke laa mali ebeyigula ayithatha ayisephi kagqirha ngoMgqibelo ngecawa ngayinkozo endiyawo aphinde ngoMvulo ayephile emsebenzini egule njalo sekenza nguSathane kanti into senza uThixo uthi put God first. Amen. Xa ethi umntu put God first uthi uthini linto ngesixhosa? Beka uThixo bani? Qala. So umntu ozenza ngokuqala ngabani? NgoThixo. Hallelujah. Xa uthi put God first noma uzovuka uthi enkosi ba ngokusazamlayo. Amen. If ulibe ngeke usahlambayo if ulibe ngeke sigqubuqubuqa uthi enkosi Yesu. Amen. Ukutsho kwakho nje noba usebenze planile ngokubizela gama iBhayibhile ngobiza igama kaSamadola athi ayagoma ilimi zehlambuluko. Hallelujah. Amen. Ngoba umisa uYesu uqala. Hallelujah. Amen. So if sayiqhela lo misa uYesu uqala soncedakala noba sesingawo. Hallelujah. So ncedakala sesingayibonanga into entisisa. Hallelujah. Amen. So umhlaba wena bengazwenziwa njalo kodwa maswenzi eyokubajaza lonke icelo uSathane malithabalala. Amen. Yonke into ebhalwe nguSathane ngathi mayichitheke. Hallelujah. Yabona mos mina ngimuntu ophangela i-night zodwa andifani ndiphangela ekusasa. Amen. Ngithanda sithi qhala phela emsebenzini kodwa ngecawe nge-9 emini ekuseni funeka uba phela emsebenzini athi hayi kho akhona bedingafukwezwa nguSathane so ngecawe kusasa kodwa ndingumuntu ophangela i-night kuphela i-5 ngoku oko ndaphangela i-night gqigqigqi ngosokuthiwa ndiphangela ekusasa hayi ayisahambi yodwa lo bafuna ndingayiba kuloo nkonzo leyo. Amen. Ngiyitshela into yoba kulwe kwalwa nebhosi lisiphetheyo ecomplex not ibhosi yekhampani yami.
ibhosi yabantu sibagadayo yathi ayikho lona muntu ngumfundisi lona muntu afike avuke ekuseni lona umuntu akanokwazi uphithizele ekhayisha kula crime ingaka ekhayisha ekuseni makeze only ki-night bathi abantu hayi asinendlela engembi esingenza ngayo ngoba umthetho awuvumi umuntu aphangele i-night zodwa bathi hayi umthetho awuvumi umuntu aphangele i-night ezininzi uyodlumaya abantu yathi mlungu baxele bayabona ngoba basiphangelisa i-night ezi-6 kodwa basiphangelela ezi-4 but okay manje siyaxolisa makangeni sike necawa amen akobana amaqhinga amen so ngithetha bakafumani ndikho namhlanje apha bakancinga mna ndikho uthi mama uvuka umoya wakho uvukile naye izoloko bengekho right amen umuntu usevuka uyazijayela kaludisi uthe sangena ngamnyango wathi mampela kaziva kakuhle ngafancinga uba usatanya ufuna ukwenza ngathi amen into ngomkhwelo mosibekho into bakoya ndithi yebo usatanya ufuna usibamba asiqobe sonke njengoba usinaso uthi waqoqa uyavela ukuthi kangavule nge-weekend nami ndibacela ukuvusa nge-weekend kuba bafuna bathini angeke ekonzweni yabo thini sizafuna ukhonza sentana afuna ukwenza into yoba masingakhozi because bafuna buvalwe inkonzo ingabikho amen njengoba umntambo udlamboza ebuthweni wakhe athi ngo-11 aphume ekamela nto le aphume ezapho uphi namhlanje awumeki namhlanje amambili kaenda ezaphuma ezaba inkozi into engadibhali nayo yodwa akayeba soyesu thina amen namfundisi bemthemba ngafakwa empini ngoku ndiyambona akayanga kuloo nto leyo yasempini usembonzeni le nkosi yawuvala njani amen amadini wasengxakini aleluya uyesu wethu afake engxakini amadini amen amen kule Sunday iphelileyo beshuqele ngomini apho sathi siyawukhansilisa siyamcima ukudinwa amen that is why uthe wena umzimba kudiniwe ngokwazi uyaphi enkonzweni because xa uphela sithe siyakuhluza ukuthini ukudinwa if benza ukukhansilisa ukudinwa xa uphela ukudinwa kwazifaka ungakwazi enkonzweni xa simcimile sakutshapha sakudistroy uthini ukudinwa amen ebathile besisibuza apha ngemoto axa ipetrol ayikho wawuza kuyimasele ngenyawo ndandeka udwe ngumozulu uba kobanjani awuzinetha na wathi kuzawunetha uqala ngo-11 yotsho ngo-5 unevele ubethile komvula ku ndanizi bekufuna sidinwe singayi kwakuloo nkonzo leyo amen sathani ekuqaleni lathembu leyo yenza amaqhinga oko into endiyithandayo xa isenza amaqhinga kubazana balapha ayiphumeleli amen because uyesu wenza sure into yoba sizalizungisa igama lakhe because ngelilanga koze uyesu ubalwe imisebenzi abantu abayenzileyo ngoku besemhlabeni kuke ndiyanazi nina ndandikuqoqela endlini yam athi yehova nam ndiyakuqoqela kuni amen kuye ndayazi ibhayibheli ungalesityhilelo ndiyayazi indawo ohlala kuyo inetroli isitulo esikhulu eside esokuhlala usathane kodwa into endiyithandayo ngawo awumlahlanga uyesu uligcinile igama likayesu even though uhlala ekhaya elisha amen even though uhlala isayisi edume kulo lonke ekhaya uba ikhohlakele kodwa wena umlahlanga uyesu uligcinile igama awulahlanga ukholo uligcinile ukholo amen so njengoba uyesu esibambile uzohamba nathi angasiyekeli nathi amen uyesu njengoba ehamba silibambile igama lakhe uyawusibamba ngesandla sokunene ahambe nathi haleluya angasiyekeli haleluya asigcina sikalolozi uthixo ongalibali idinga lakhe haleluya uthixo ongamlibali yoko wakhe khani phinde uqale amen